nu. Godt gjort, mine herrer. Vi har fundet hun og herren. Vores kejser skal nok stanse dig. Stanse mig? Han har indbudt mig. Da han byggede muren, udfordrede han min styrke. Og jeg vil gerne lege med. Gå! Bed kejseren sende sine mægtigste hære. Jeg venter. Hvor mange mennesker der til at aflevere en besked? En. Hyvin tehty, herrat. Löysitte hunnien armeijan. Keisari pysäyttää sinut. Pysäyttää? Hänhän kutsui minut. Rakentamalla muurin hän haastoi voimani. Olen nyt valmis leikkimään. Menkää! Käskekää keisarin lähettää vahvimmat joukkonsa. Olen valmis. Montako miestä tarvitaan viestin viemiseen? Yksi. Välkeät herrmen. Teet fyntyy hunaherin. Keisarin mönstölvaih. Stoppar mig? Han böð mér. Með múrnum ögraði hann afli mínu. Nú svara ég þeirri ögrun. Segi keisaranum að senda sinn öflugasta her. Ég er til. Hve marga menn þarf til að flytja skilaboð? Einn. Gott gjort, mine herrer, og finne hunur herren. Keisaren vil stoppe deg. Stoppe meg? Han inviterte meg. Det å bygge muren utfordret han min styrke. Jeg er her for å leke, nemlig. Gå! Be keiseren sende sine sterkeste herrer. Jeg er klar. Hvor mange menn trengs det for å gi en beskjed? En. Bra gjort, mine herrer, som har hittet hundernas armé. Keisaren kommer stoppa dig. Stoppa mig? Han bjöd in mig. Genom att bygga den här muren utmanade han min styrka. Och nu ska jag spela hans spel. Gå! Säg åt er kejsare att sända sin starkaste armé. Jag är beredd. Hur många män behövs för att lämna ett meddelande?